Unit Mahi ngahau, Exercises, He mahi. Whakarongo ki te tangi, whakautua te pātai. Listen to the sound and answer the question. Tahi. Kei te aha ia? Kei te kai ia. Rua. Kei te aha ia? Kei te inu ia. Toru. Kei te ngoki ia i te tuanui o te pahi. E aha ana tātou? E waiata ana tātou. Whā. Tēnā koa. Pēhea tō, Āe, pēhea tēnā tō, koa. pēhea tō koa? Ah, he whanaunga a Aotearoa ki a Kei te pēhea koa? Kei te koa tēnā. E aha ana rāua? E kōrero ana rāua. Rima. Kei te aha a Mere? Kei te ngongoro a Mere. Ono. Kei te aha te tangata? Kei te paopao kupu te tangata. Whitu. Kei te aha te wahine? Kei te kata te wahine. Waru. Kei te aha a Piri? Kei te tangi a Piri. Iwa. E aha ana te whānau? E pakipaki ana te whānau. 10. E aha ana ahau? E whiowhio ana ahau. Whakarongo ki te kōrero. Whakautua ngā pātai. Listen to the story, then answer the questions. Kua waru karaka te tāima. Kai te karanga a Mere ki ana tamariki. Haramai ki te kai, tamariki mā! Kia tere! Kei te horoi a Timi, kei te moe a Whetu. Ā, kei te kuhu a Rore i ōna kākahu mō te kura. Ko te Wenerei tēnei rā, te tuaiwa o Paengawhāwhā. Ko tēnei te rā whānau o Rore. Kei te tino harikoa a Rore, kei te pirangi ia ki te kite i tana taonga rā whānau. He pahikara pea? He hū hou pea? He pēke kura rānei? E aua hoki. Kei te karanga tonu a Māmā. Kua reri te kai! Tahi. Ko wai te ingoa o te māmā? Ko Mere te ingoa o te māmā. Rua. He aha tēnei rā? Ko te Wenerei tēnei rā. Toru. Kei te aha a Whetu? Kei te moe a Whetu. Wha. Kei te kai a Timi? Kāore, kei te horoi a Timi. Rima. He aha te taonga rā whānau? E aua hoki! Ono. Kei te aha a Timi? Kei te horoi a Timi. Whitu. He aha te tāima? Waru karaka te tāima.